Tutan i ka van thlah dingmi, ka van in ruah dingmi hna cu kan Kawlram atu lio a buai cuahmahmi ralkap uknak Western ram pawl nih sanction an tuahmi kong a si la. I sanction kong si lai i a lunglutmi, ngaih duhmi nih khan rak ngai cio u law. Naite kha nizan tihni cawn nilini ah khan US le Britain nih cun ralkap cozah nih a neihmi ralkap cozah ta ralkap ta a simi company ngan taktak pahnih kha Britain he US he sanction an tuah hna. Cun EU nih khan cun EU kha cu minung 11 anmah ralkap luban doh minung pawl thim in March ni 22 ah khan sanction an tuah cang hna. I US le Britain tu nih khan cun anmah ralkap company ralkap an thazaang hrampi bak a simi Israel khan mah kha an thazaang hrampi ralkap pawl nih zei kan ti la financial support an laknak an thazaang hrampi target bak khan sanction kha an van cheih cang i mah kha sanction kong kha kan van i ruah hna lai. Zeitluk in dah Kawlram economy le ralkap cozah cawlcangh ning kha effect a tuah khawh hnga timi tete ka van ruah hna lai i ralkap company pahnih hi a thei lo a thei zapi nih cun kan thei theng lo. Cucaah cun kha zong kha theih ṭha ngai pakhat cu a si. Le zeicah cun Kawlram ralkap cozah nih an company pawl hi data ṭha tein an tuah lo. Data ṭha tein an tuah lo tikah awlnak chim ahcun khi ai thupmi si. Ai thupmi si tikah khan khi tampi mi tampi nih information an la kho lo. Cucaah cun tampi nih theihmi si lo i atu ka van chimmi zong hi 2019 United Nations Human Rights Council nih report an pekmi data mah kha information data khan chirhchan khan an ṭialmi ka van chimmi si le a ngai ti ahcun ai thup cu mah hi ralkap company pahnih hi data zong ṭha te langhtermi si lo, zapi nih theihmi si lo tikah khan mu tampi nih hin kan thei kho lomi kan theih khawh lomi si kha ka van in theih tawk ka van in ruah hna la le mu. I I ralkap company pahnih hi pakhat cu ME, MEHL ti si. MEHL timi hi Myanmar Economic Holdings Limited ti si. Le Kawlca cun Myanmar Sipuayi U Paing Amianet Tasaindo Company Limited ti khi si. Myanmar Sipuayi U Paing Amianet Tasaindo Company Limited ti si. Mah hihi a lian taktakmi company khi si. I zeitik ah dah an rak thok ti ahcun 1990 olnak chim ahcun 1988 si le lung a yi khin a van dih khawh in ralkap nih uknak an lak i ralkap nih uknak an van lak khawh khan ralkap nih anmah system bak in ram an van hruai khawh le cangka khan i private company a hmasa bik Kawlram ah an sermi khi si. Zeicahtiah cun Ne Win cozah nih two decades kum hrabu pahnih khakha socialism socialist Lansin party ti hrawnghrang khan a rak hruai cu mu. La socialist chan ahcun pitu pain lawng te khi si tikah khan private company tampi in rak tuah khawh a si lo. Le kha tikah khan kha Ne Win uknak an van ralkap nih an van lak khan ralkap nih private company an dirh hmasa bikmi khi a si. Le Myanmar Economic Holdings Limited timi kha mu 1990 kum ah an dirh. Le a lian taktak in ralkap nih khan initial capital zeitluk in an rak hman ti ahcun khi phaisa hram an hmanmi hi 1.6 US dollar billion in phaisa hram an phummi company rak si. Ngan taktak. Le mah cucu ralbawi pawl sit anashin an luban pawl nih khan tansui pawl chan tansui chan khan an rak thokmi company kha si. I cu company nih hin khi sector tampi khi a neih khi a tengmi khin tampi an nei. Le zei bantuk dah an tlaih ti ahcun vei khi pakhatnak ahcun monopoly kan ti le monopoly timi cu gym sector khi comi yatana comi yatana lungvar mansung pawl zuarnak lei khi gym sector ah khin ti monopoly a lak. Monopoly timi cu economic word, economic biafang si i zei bantuk a zuamcawhtu um kho lo khin a zuamcawhtu um kho lo in mah kha lungvar mansung pawl zuarnak vialte kha amah nih control a rak tlaih. Kha monopoly in kha lungvar mansung comi yatana vialte pawl kha mah kha MEHL nih hin a tlaihmi si. Cun a dang pakhat um rih, vei khi khualtlawnnak lei mu pawl khi a lak rih. Tourism pawl mu, tourism lei a tlaih rih. Cu khawh cun banking a tlaih rih. Banking pinah khin real estate zong a tuah rih. Real estate timi cu khi inn le lo pawl zuarnak lei khi mu real estate zong a tlaih rih. Cun transportation kan ti i puhsawng satui lei zong khi a lak rih. Cucun beverage company kan beverage company timi cu khi din lei pawl, beer, zu hei ti bantuk a ti hang dinmi pawl vialte company tampi a tlaih rih fawn. Cucun khi metal kan ti, metal cu khi thir tan ve thir company pawl zong khi tampi a tlaih, a tlaihmi sector khi tam tuk khi a tlaih. Mah hi MEHL nih hin mu le MEHL timi Myanmar Economic Holdings Limited timi hi kha ralkap nih rak tuahmi si tikah khan khi 60% share kha anmah ralkap anashin khongsong pawl nih khan 100 ah 60% share kha an tlaih. Anmah nih khi letsi in ralkap luban pawl a ṭuan liomi a si lo si le a pension cangmi ti bantuk mu, hlan lio i ralbawi pawl, hlan lio i khi tansui chan lio minung pawl zong kha siseh, cun atu le si i ralbawi pawl khi a luban pawl nih hin khi vei an share kha, kha company share pi kha 60% hi anmah nih an tlaih, an lak. Cun 40% hi Defense Ministry timi khi kakoyi wanci ṭhana nih 40% hi mah kha kha an lak ve. Le 60% kha ralbawi pawl ta, 40% kha Defense Ministry kakoyi wanci nih a tlaihmi si. Anmah ta bak si. Le kha tikah khan vei cun pakhat cu vei ah banking ah khan vei nih hin MEHL nih hin zei bank dah neih ti ahcun Myaudi Bank kan ti lengmang mi khi Kawlram i Myaudi Bank timi khi mah khi vei atu MEHL timi nih hin a thokmi si. 1993 ah rak tuahmi khi ralkap nih bank an tlaihmi khi mu le mah khi Myaudi Bank khin anmah international transaction siseh, Kawlram chung khi phaisa lei financial khi ti a lut chuak vialte kha bank, mah kha banking system khan an kalter, an chuahter, an luhter i an tlaihmi hi a tam tuk. Cucaah cun vei foreign investment kan timi kan hnunglei kan chimmi ramdang in investment tuahmi tampi zong kha mah hi MEHL nih hin, mah hi tatsit nih hin a tuahmi ai pehmi ka tampi an um. Le kha kha ka van chim ti la le mu. I cucaah cun mah hi MEHL timi hi atu i Min Aung Hlaing timi ralkap General Min Aung Hlaing nih hin tampi cu a control ve ṭhiamṭhiam. Cun MEHL khawh khan zeidah a hung um rih ti ahcun MEC timi um. MEC timi cu Myanmar Economic Corporation ti si. Myanmar Economic Corporation ti si i mah hihi MEHL he khan tlawmpal te khi a hung fa deuh vak nak hin a lian taktak vemi ralkap ta ṭhiamṭhiam si. I MEHL kha ka van chim hmanh la mu. MEHL kha ka chim cang kha mah kha cun a pahnihnak an mah hi ralkap ta simi a pahnihnak cu MEC MEC ti si. MEC cu Myanmar Sipuayi Copy Sin an ti. Kawlram holh cun Myanmar Myanmar Sipuayi Copy Sin an ti i 1997 ah an rak thawkmi a si. Le General hlun a simi U Tin Hla, Lieutenant General U Tin Hla nih a rak thawkmi hna i 1997 an rak thawk. I 1997 an thawk i hi zong hi anmah ralkap bak nih an control mi le an tuahmi cu si. Tikah hin Kawlram sipuayi tampi kha hi nih hin an tlaih ṭhiamṭhiam. Le MEC nih hin factory hi factory hi 21 an nei. 21 an nei. Zei bantuk pawl dah an neih ti ahcun khi steel tan company pawl mu, thir company pawl. Tahchunhnak kan hnung lei ka chimmi POSCO, South Korea company ngan taktak POSCO kha Kawlram i investment tampi tampi investment a tuahmi POSCO kha mah hi MEC hin venture a tuahmi an si, ai pehmi mu, ai tlaimi an si. Steel company si ve cu POSCO kha mu. Steel company cun bank an tuah ve. Cucun vei cement company kan ti lai ti khi belat me me belat me pawl company khi, cement company pawl, cucun insurance company ti bantuk khi MEC nih hin a tlaihmi tampi sector an um ve ṭhiamṭhiam. Cun bank zong ah hin MEC nih zeidah a tuah ve ti ahcun khi vei khi si cu Inwa Bank timi khi, Inwa Bank khi MEC nih a ta, MEC a ta si, ralkap ta ṭhiamṭhiam. Tuan dah ka van chimmi MEHL nih khan Myawaddy an tlaih i cun MEC nih hin Inwa Bank an tlaih. Bank kha pakhat veve in an tlaih. A taktak cu ralkap ta veve si ko pahnih khan. Le mah hi MEC nih, MEC hi hodah atu le si an hruaitu si te cun Min Aung Hlaing an chairman si. Tu ralkap atu i ningcang loin uknak mipi sin a latu Min Aung Hlaing hi mah hi MEC an chairman a si lio mi si. Cun MEC ah hin zei bantuk dah um rih? Telecommunication timi telephone line ah khin Mytel timi khi, Mytel khi MEC nih a tlaihmi si. Ralkap ta cu khi khi Mytel Mytel company khi, mah khi telephone line khi ve ah mah khi Mytel khi Kawlram telephone company ah hin a ngan pawl si ve cu mu. Mah khi MEC ta si. I cucun a neitu timi ah hin atu ka van chim bantuk khan ti khi ralkap mihlun pawl nih share tam deuh khu cu an nei i defense kakoi wanci le ralkap hlun pawl takhan an i tu i an neihmi ṭhiamṭhiam khi si. Le mah kha kha mah kha MEHL le MEC an um ning le an khi zeitindah an rak i thok le zei ho nih dah a control, ho nih dah a neih timi kha ka van sim ta mi si. Ralkap ta pahnih na si. Kawlram sipuayi sector tampi kha mah hi pahnih nih hin an control kan ti la cu ti. Tahchunhnak ah Comi Yatana hna cu MEHL nih khan monopoly na control cu mu. Monopoly timi cu ahohmanh nih an zuam cawk kho lo. Amah nih khan a rate a khiah, a man price kha a tum le a kai timi pawl vialte monopoly company nih an tlaih cu mu. Kha pawl vialte kha hi ralkap company pawl nih an control. Cun beverage company pawl, din lei alcoholic a si zongah, zu si zongah, ti hang sawsawh si zongah, khi beer si zong kha bantuk vialte kha hi nih hi ralkap company tam tuk an tlaih. Cun khi transportation hei ti bantuk, cun banking zong cu tu van chim pahnih a tam tuk an tlaihmi hi. I a mak tukmi cu mah hi company hi commercial tax an pek le pek lo hi mipi nih an thei kho lo. Le parliament zong ah khin an chim bal lo, an thei kho lo. Commercial tax timi khi an kum khat dah zeizat dah tax an pek ve timi khi an thei kho lo, an langhter kho lo. Le an miakmi khi a tam tuk ve ṭung i zeitluk tiang khi dah tax an pek timi hi an thei kho lo. Le hi tikah hin hi nih hin tam tampi ralkap nih atu United Nations Human Rights Council nih report an pek ning ahcun ti mah hi ralkap company pahnih hin nih hin direct in military ralkap kha financial support a pek hna ti khi si. Direct pak in kha ti khan an anmah interest ca khan mu tampi phaisa a pek hna i cun pension fund zong an tuah cu mah hika hin an pension fund le hi ralkap pension a lami vialte an pension pawl zong hi hi hin an tuah rua i cucaah cun mah hi an thapi bak si, an thapi bak, an tisorpi bak khi si. Le hihi atu i Western ram pawl nih zeitindah sanction kan tuah a ṭha bik hnga ti kha an ceih lengmang tikah activist pawl nih khan a zei si paoh hmanh ah a hlan lio tansui chan lio i sanction nan tuahmi bantuk kha cu vei effective a si lo. Mipi nih fak tuk mipi lawng nih an tuar i ralbawi le mirum milian nih an tuar lo. Cucaah cun effective bik a simi hi nan sanction tik zongah a lam nan kawl hau ti kha activist pawl nih an chimh lengmang, an chim lengmang, an nawr lengmang. Cu tikah Western pawl nih an ngiat tikah zeiti zawn in dah mipi hi fahnak pe loin mipi kha direct in humanitarian impact kha tuah loin zeitindah anmah khi tayakhan ralbawi pawl hi kan target bakin kan tuah khawh hna lai ti kha an i sel tikah mah hi company pahnih hi direct in sanction tuah usih law a fak bikmi dantatnak kan pek khawh hna lai ti khi si. Le tuan deuh ah ka chim bantuk khan atu lio Kawl ralkap Kawlram buainak hi international interference kha cu a si kho ti lo cu aw khakha UN lei kha cu tahchunhnak ah ka chim bantuk khan Tuluk nih hin non interference policy non interference principle kha ai tlaih cu mu. Cun Southeast Asia vialte nih khan non interference principle kha an i tlaih ve cu. Sovereignty ram pakhat a simi kha a ningcang lo in khi ramdang nih ralhriamnam ralkap thazaang luhhnawh khawh si lo timi non interference principle kha an i tlaih. UN Security Council nih resolution a tuah lo ahcun ramdang pakhat ah khan ralhriamnam in luh awk a ṭha ti lo. Le UN Security Council nih resolution a tuahmi lawnglawng khan ramdang ah ralkap hriamnam hai luh khawh a si. Kha a tuah khawh lonak a ruang cu kan hnung le ka chim ka chung ka chim cang bantuk veto a neimi China le Russia nih khan an kham peng ve tikah khan a lam kha a um kho ti lo. Kha caah khan Western pawl nih a zeiti lam in dah fah bik in effective bik mi lam in khi mah hi Kawlram thlennak le mipi an halmi hi a chuah khawhnak hnga timi lam kha sanction ka si ko. Tikah khan sanction cu an van tuah. An van tuah i atu kha i Cawn nilini ah khan mah hi company pahnih kha an van tuahmi ka si. Le mah hi an van tuah tikah US nih a tuah ning ahcun mah kha MEHL le MEC he ai pehtlaimi company vialte ramdang US khi minung siseh US in siseh ahohmanh tuah khawh ding ti loin block an tuah dih. Cun ramdang i asset an chiahmi vialte an phaisa vialte kha freeze an tuah dih, an thihter an tlaih dih an ti la cu ti. Le cucun vei EU tu nih hin cun mah kha company pahnih in an tuah ti kha cu kan thei rih lo nain an nih EU nih a sanction an tuah ning kha cu personal tu khin ralkap hruaitu pawl kha an ṭhuat ve hna. Le tampi cu a hnur bak ko lai. Tampi cu an thazaang cu phelh ko la. Le zeitiang khi dah infect infect ve khi effect a tuah hnga timi khi van chim dih hnik si lo mu. Effect a tuah ning mi hi ruahnak phun hnih in um. Le a cheu nih cun ralkap cu an zei a poi lai lo timi an um. A cheu nih cun hi ti tuah lo ahcun a lam dang um lo cu teh ti kha kan tuah hrimhrim awk si ko ti kha a ruatmi an um. A cheu nih cun hiti bantuk sanction kan pekmi nih khin an lungthlennak pakhat hmanh a chuahpi lo, a zualtu khin an zual deuh la timi khin um ve hoi. Le khi tikhin khi anmah expert cio cio ruahnak zong kha ai khat lo. Le tahchunhnak ah Asia research center hna i an chim a chim an chimmi pakhat hna nih khan cun ti ralkap nih cun Western sanction cu zei an rel lo mi cu khi khati sanction tuah zong ah khan a let kan hngeuh cang tiin an ti hlei la lo. An zeihmanh poi ah lo. A zual tu khan an zual deuh lai, a hrang tu khan hrang deuh lai i mipi cung tu khan lehrulhnak khan tuah chin lai ti khin a hmuh ning khi chim. A cheu nih khan cun mah hi ti lam lo hin cun vei lam dang hi um lo cu teh. Kan ti ve hrimhrim sanction hi fak pin an pek ve hrim hau ko ti khi si. I sanction kong ah hin Peterson Institute for International Economics timi khi sanction nih hin ram pakhat thlennak ah zeitluk tiang dah khi case a phisin timi khi research an tuah. Peterson Institute for International Economics timi si. Le case hi case case zahnih hi vei research an tuah. Le mah khi bantuk sipuai sanction nih hin hiti bantuk ralkap uknak buainak le cun khi terrorist buainak le vei ram buainak piatna zeitluk tiang dah phisinnak tuah khawh timi kha case tampi hlathlainak an tuah tikah a phi an hmuh ning an chuah ning ahcun cheu thum chungah cheu khat hi a phi chuak an ti. Cheu thum chungah cheu khat. Le cheu thum chungah cheu hnih hi cu a phi chuak kho lo an ti. Hi khi mah kha sanction nih ai tinhmi a phi khi a chuak kho lo ti si. Le case hnih chungah mu. Kha research center nih an tuahmi bak si. E kan Kawlram sining zong hi zeitindah a phi chuah lai ti chim awk har ngaingai. Ralkap cu an thazaang pi cu a phelh ve ko hna la, fak pi cun an hnur ko hna lai ni. An lungthlennak khin tiang kin a le kan hmeuh cang si kho ti lo timi a phi kha a chuah kho hnga maw chuah kho lo timi kha hi chim awk har ngai. Leiti ka ti tikah hin thachiatnak ka chim bia khi si lo i vei zei kan ti la khi kei ka hmuh ning khi cu khi thil sining kap tampi in research a tuahmi hna evidence an hmuhmi khi mah khi ka hei chim ve mi khi si ko i mu. Kha a taktak i kan ton khawh dingmi kei ka hmuh ning ahcun khi zei kan ti la a si khawh a si kho ruahchannak lianpi he kan hngah i a si khawh lo ding i kan lung ve a si khawh a kan deuh dingmi tampi zong khi kei cu chim ka duh tuk lem lo. A si kho dingmi a chia bikmi zong kha zei bantuk a chia bikmi dirhmun dah kan phanh khawh timi a taktak thil kan ton khawh dingmi pawl ṭha te analyze an tuahmi tu kha chim ve ko. Hihi kan ton khawh, hihi kan ton khawh, hihi kan ton khawh timi a chia bikmi timhlamhnak tiang zong kha ruah khawh, theih khawh kha a herh ti khin ka ruah caah khin ka van chimnak ka si. Thachiatnak khin cun hman ding cu si lem lo tinak ding mu. Le cucaah cun ralkap cu a den ngai ko hna lai atu sanction nih hin. Le asina belte zeitluk tiang dah impact effect a tuah lai timi cu chim awk a har ngai. Le anmah Asian lei expert pawl nih an chim ning ahcun khi mah hi sanction nih hin anmah ralkap lungthlennak tiang cu a phanh kan zum lo ti si. Cun international expert deuhtu nih hin cun mah hi tel kan den lo ahcun a si kho lo ti bak kha an tlaihmi an chim ve mi cu si. Le kha caah khan zei tiang dah a phanh lai i zei tiang dah a phi chuah lai ti khi cu a chim cu har ngaingai. Le a si ahcun mah hihi ralkap company pahnih lianpi Kawlram sipui zeimawzat a control tu hnarcheu uak a control tu a ruahmi si cu mu mah hi company pahnih hi. Mah hihi sanction an van tuah cang tikah khan Kawlram economy kha a ran kho ti la maw, a kal kho ti la maw timi biahalnak zong khi a um kho. Le a cheukhat tampi nih an chim ding ahcun ai ran ko la an ti. Ai ran ko la nain cu hlan bantuk si lai lo cun ralkap company hi khi anmah affiliated khin tikah anmah min taktak si loin khin affiliated min dang khin tampi ti khi an ṭhek darhmi um tikah khin kha pawl kha consumer goods timi pawl cu aa ran ṭhiamṭhiam ko la an ti. Le cun investment timi tu hi ramdang company pawl nih hin zeitluk in dah reaction an tuah lai timi tu hi ruah ngai ding khin a um. Ramdang company tampi kha mah hi company pahnih hi ai pe in ram Kawlram ah phaisa an phum tikah khan tampi nih hin cun an chah ko lai i Asia Asia ram pawl nih hin cun an chat theng lo ti an ruah. I tahchunhnak ah Thailand hna, China hna, India hna pawl nih khin cun an chat theng lo ti an ruah. Na Thailand hna khi atu ah khan 2021 ah hin vase cu mu khi anmah gas and oil company ah khan oil and gas company Thailand PPT ka timi kha mu PTT oh khan Thailand cozah ta kha mu bang hna kha 2021 ah hin billion pahnih bak Kawlram ah phaisa phum ai tim cu mah kha gas lei oil company oil lei oil field ah khan Thailand nih hin US dollar 2 billion tluk bak Kawlram ah phum ai tim ti bantuk tampi phumtu an si tikah khan hi Asia ram Southeast Asia ram pawl investment pawl hi cu a hlan bantuk kel an si ko lai ti khan ruat i Western company tampi nih hin cun na on sau lai an chuahtak lai ti han zumh. Western lawng si lo Japan te hna zong mu Japan Jirin timi si Kirin ti kan rel hnga Jirin ti kan rel hnga Beverage company kha Japan company ngan taktak mi zong kha kan hnulei ah ka chim cang kha anih tu nih cun ka chah cang lai ti khan a thanh cang pehtlaihnak ka chah cang lai Kawlram investment ti kha a thah kha bantuk khan ramdang tampi kha an chuak ko lai nain kha pawl kha China Thailand ti pawl nih ai rolh la ti si kha pawl nih ai rolh ti lan ti le a poi ngaimi cu Asian ram pawl hi an si. Asian ram pawl hi atu ka van chim bantuk khan annih nih hin an i tlaih ve bakmi cu peaceful revolution peaceful resolution bak kha an i tlaih ve. Confrontation timi hi ti bantuk i a cian ni in hiti i hmaitonh i i tuk i dennak cha hin cun khi behind the scene ah khin khi diplomacy tein phisinnak lam tu khin thil ṭha chuak deuh la ti khi Asian Southeast Asian pawl nih an i tlaih. Kha tikah a cian ni i vei pawl zong kha an cohlang lo. Cun atu i Western pawl nih sanction an van tuahmi zong hi Asian Southeast Asian pawl nih cun khi khi direct khin cun ti lo indirect te khin reject an tuah cu. Tikah khin a peimi cu Southeast Asian pawl hi an si. Cun Southeast Asian lak zong hin investment tuahtu kha an ngan tuk ve cu. Tahchunhnak ah China le Thailand hna nih khin hnarcheu uak bak kha investment foreign investment he a si cu mu. Singapore khi single in cun investment an lian investment a tam bik si ko nain khi Thailand le China khi van tuai van fonh ah khin cun hnarcheu uak bak khi si. Cun kum nga chungah khan US billion hlei hleikhat billion hleikhat reng lo bak Thailand le China he fonh in mu an invest mi cu. Tikah khin nitlak ram pawl tampi nih cun hri an chah lai ti cu a fiang ko. Sanction kha an van tuah tak ah US sanction zong cu a fak tuk ve cu. US ah US ram mi vialte Kawlram sipuai ri atu ve ah MEHL le MEC he ai pehtlaimi vialte nan tuah kho ti lo an chah put cang cu mu. Kha pawl he ai pehtlaimi vei paoh cu direct in block viar ding khin si cang. Cun Western zong cun na si ko, ve Europe zong cun na si ko la. Tam tuk khi cu a chah ko lai nain Southeast Asia pawl, Asia ram pawl, ram innpa pawl kha kha pawl nih khan Western pawl investment kha ti khin ai an rawih la ti khi tampi nih an ruah. Le cucaah cun a chim awk khi cu har ngai rih ko tu kan dirhmun hi cu mu. Le India zong cu si cu mu. India khi Adina Adina company khi vei terminal port terminal port kan timi si ti Timbo Saikan kam i terminal a tuahtu kan si atu ah hin US dollar in two US dollar million 270 reng lo bak kha phaisa phum ve tu hi Kawlram investment ah mu. Le Adina company India company khi zong nih khin atu kan hnung lei ka rel ning riu tha ya tial ning hna khan sun ti Sangsan nih hin ai hi kan investment hi a hnursuang ah lo tiah kan ruah ko an ti bak ko cu. Pakhat te khan an um tikah khan mah hi Southeast Asia pawl ram pawl tete investment kha a tam tuk ve tikah khan kha pawl nih khan ralkap pawl hi zeimawzat cu an tha phelh kho hna lo tiah an ruah. Cun ralkap pawl hrimhrim nih hin khi Western sanction kha khati i Southeast Asia nih khan zeilo an hna tlak lo zong kha an theih pinah cun ram innpa pawl nih hin khati i zei kan ti la peaceful resolution deuh kha an dirkamh tikah nan interference policy deuh kha an i tlaih cio tikah khan khani khan an ral ṭhatter hna ti si ko. Le a poimi cu kan pi Aung San Suu Kyi i Rohingya piatna zong kha te khan nih khan expert pakhat a chimmi ka relmi ahcun mah kha Rohingya piatna i a holh international i khati an van tlak buat an na chim lo na rel lo na dirkamh hna lo hi bantuk minority group i temtuarnak na aupi lo na chim lo mi hi ti an van sawh chih zong ah khan a dirhmun nih khan kha bantuk kha chim awk kha a ṭha ti lo cu mu. Kha lio zong ka rak ti bal kha fathu le cengce ka rak ai tenh bantuk khan um khat lei ah le ralkap khat lei ah le Rohingya ti bantuk a si kha karlak um tikah ani Suci ca zong khan a har taktak mi dirhmun khan um ve le kha bantuk i a chim khawh lo tik a rel khawh lo tik dirhmun an van zoh tikah khan ralkap zong nih khan hawi a nei ti lo an ruah. Ṭanpitu, dirpitu hi international in thazaang a nei ti lo ti bantuk an ruah tikah khan an zei khi a poi tuk ti lo ti khi si. Le tikah a poi ngai mi cu vei sanction nih hin zeitluk tiang dah phi chuah lai timi kha a chim awk har ngai. Asian investor khan tam tuk rih tikah mu. Le kha caah khan i nitlak lei ram pawl zong nih hin zeitindah mipi hnursuang lo bik le mipi fahnak pe lo bik in a ralkap uk, a uktu le khi tayakhan minung deuh bak kha i sel khan a fak bik in dan kan tat khawh hna la ti kha lam an kawl ve i kha company pahnih kha dantatnak an pekmi kha si. Kha company an pekmi nih khan cheukhat nih cun zeimawzat cu an lung a thlen ve ko hna lai tiah an ruah. A lamdang hi a um chun kha kha international in interfere a um chun kha mah kha si tikah khan tuah hrimhrim a hau ve ti kha a ruat min um. La cheukhat nih cun khati i pressure van pek zong kha zei an zual chinnak khi sila le zei ngaingai khi a chuahpi la lo le mipi nih khin khi fahnak khi an tuar deuh ṭhiamṭhiam hoi ti la le ti kha khi critic a tuahmi khan um ve ṭhiamṭhiam le kha karlak ah khan kan um i kan zeitin dek thil sining cu si te hnga ti kha zingzan cun thawngpang cu hlathlai rel cio cu si ko le chim awk cu har ngaingai rih le mah kha ka van chimmi zong kha zei bantuk a chia bik dirhmun kan phanh zongah timi timhlamhnak cia i ready nak cia neih khawh kha a ṭhami si kha caah khan a si kho dingmi cu bantuk kha bantuk kan ton khawh timi tete zong kha kan theih chih kha a ṭha ko ti ka ruah caah khan kha bantuk kha ka van chimnak si.